Nanti bisa naik sendiri, kan? Awas kau nak licin. Dia pakai buka ini. Pulang, Nenek. Ayo, pulang. Pulang, Nenek. Pulang. Itu pulang tadi mau pasang bang, ada bukan ini. Udah, beras aku sudah habis. Oh, iya. Oh, iya, tas dulu. Langit. Peng, peng kota saman.